Evet, yayınımıza devam ediyoruz. İsrail'den çok değerli konuklarımız var inşallah. Oktar misafirlerimizi tanıtacak öncelikle. Hemen iki yanımda Sayın Haham Mordecai Şiriki Beyefendi var. Welcome. Kendisi Kudüs'te Musevilik üzerine eğitim veren Ramihal Enstitüsü'nün kurucusu ve başkanı. Musevi mistik felsefesi, Kabala üzerine 20 kadar kitabı var. Haham Şiriki, Fas asıllı bir Musevi, Paris Sorbonne Üniversitesi'nde ve Kanada'da dinler tarihi üzerine eğitim görmüş. Uluslararası konuşmalarının yanı sıra internetten Fransızca ve İbranice olarak düzenli dersleri, yazıları yayınlanıyor. Hemen yanımda Sayın Avigdor Eskin Beyefendi var. Sizin daha önce de konuğunuz olmuştu. Moskova doğumlu, tanınmış bir Haham soyundan gelen bir Musevi. Rusya'da Musevilerin baskı altında tutulduğu dönemde en genç İbranice ve Musevilik öğreten aktif bir kişi olmuş. Musevilik üzerine kitapları ve mezmurlar üzerine tefsiri var. Sayın Avigdor Eskin 1979'dan bu yana İsrail'de yaşıyor. Rusya'da ve Rusça konuşan Museviler arasında en çok tanınan politika bilimci ve Musevi alim olarak biliniyor. Kendisi Rus hükümetiyle yakın ilişkileriyle tanınıyor ve sıkça Rus televizyonlarında ve basınında görüşlerine başvuruluyor. Ayrıca uluslararası çapta hükümetler arasında Musevilerle ilişkilerin güçlendirilmesi için danışmanlık yapıyor. Welcome. Buyurun hocam. Just change the world together for better. Birlikte dünyayı değiştireceğiz inşallah. Daha iyiye doğru. İnşallah. Çok güzel bir sözünüz. That's a very nice words. Very good words. Gelmeniz bizim için büyük bir şeref, büyük bir onur. Sevinç duyduk. Bundan sonra da sürekli görüşürüz. Mikrofon versek mi? İyi mi? Yani yayında duyuluyor. Tamam. Oda içinde duyulması için gerekir mi? Duyuyorlar değil mi? Evet. Mordecai Bey'den başlayalım. Nasılsınız? Sizin özellikle Kabala felsefesi üstüne Musevi mistik felsefesi Kabala üzerine 20 kadar kitabınız olduğunu duydum. Bu çok önemli bir şey. Sizden çok istifade edeceğiz. ומאוד נהיה זקוקים לשירותך בעתיד, בידע הזה. אני שמח מאוד קודם כל גם כן להיות כאן, ורוצה קודם כל לברך את מר עדנאן אורטר על התרומה שלו בכל מה שעשה ועושה, הן בקריאציוניזם, דהיינו בתורת הבריאה מאל אחד, בורא אחד. Allah ve bir yaratıcı için yaptığınız çalışmalar için çok teşekkür ederiz. וגם על הקשר שלו עם עם ישראל ותורת ישראל, ובפרט הקבלה של ישראל, דהיינו הפנימיות של כל התורה של עם ישראל. Bütün İsrail ve Yahudilik konusunda yaptığınız bilgiler ve yakınlaşma konusunda çok mutluyuz. אז אני מברך אותו שהקדוש ברוך הוא ייתן לו אריכות ימים ובריאות איתנה, שיהיה בריא. Allah'a şükrediyoruz ki sizin sağlığınız yerinde olsun bu yolda. ימשיך את העבודה הגדולה הזאת לכבוד שמיים. Bu büyük işi, kutsal işi devam etmenizi temenni ederiz. לקדש שם שמיים ויראה הצלחה ונחת ve mutluluk ve מכל העבודה הגדולה. ve başarı her zaman bizde olur inşallah. Evet, sizin gibi değerli alimlerden çok faydalanmak durumunda olacağız. Dünyanın aydınlatılmasında sizin gibi bilgili insanlara çok ihtiyaç var. נזדקק שידע כמוכם כל הזמן, נהיה זקוקים לידע שלהם כל הזמן. תודה. בעזרת השם, אנחנו נשתדל. אני אשמח מאוד לתת את השירות, את הידע שיש לי, כדי לקדם את הפרויקט שאתם עוסקים בו, ובפרט העניין של האהבה בין העמים, האהבה בין הדתות, האהבה של בני אברהם אבינו. Hazreti İbrahim'in çocuklarını bütün bir şekilde getirdiğiniz için çok yardımcı olmak isterim. אני בטוח שהקבלה, תורת הקבלה, שהסתכלות הפנימית של האזוטריזם, מה שנקרא הפנימיות של התורה, מאפשרת לחבר
היא מתעלמת מכל הפרטים והניגודים, קצת יותר לאט אולי שאני... ומאפשרת Tevrat'taki içteki bütün iç ilişkileri daha çok yansıyan konularda לחבר בין הקצוות ולהראות שבעצם köşeleri bağlama שכל האנושות כולה bütün dünyadaki insanların כלולה במה שנקרא בקבלה אדם קדמון. eski adam üzerinde olan çalışmalar, לא אדם הראשון, eski adamlar. l'homme primordial, בצרפתית, l'homme primordial. İlk adam değil. ובפרט המאמינים, אנחנו, דהיינו, היהודים, המוסלמים והנוצרים, כולנו ודאי שאלו בני אברהם, יצחק ויעקב, לנו מוטל תיקון העולם. Çocukları bütün dünyanın düzene getirmesi için çalışmamız lazım. על ידי החוכמה והתורה שלנו, שאנחנו צריכים לפרסם את הייחוד, את הייחוד שבורא את כל העולמות ומנהיג את הכל, להביא את העולם אל השלמות. ואנחנו צריכים להיות tüm bir şekilde getirmesi için çalışmamız lazım. האלה לקחת את החלק בתיקון של הבריאה, התיקון של העולם על ידי הידיעה הזאת. Dünyayı böyle düzeltmemiz gerekecek. İnşallah hepimizi Allah Moşihan talebesi yapsın. Hepimizi Şiloh'un talebesi yapsın. הלוואי שיעשה אותנו התלמיד של המשיח הבא. ודאי שהמשיח הוא האיש האחרון שעל ידו כל העולם מתקבץ, קודם כל המאמינים ואחר כך סביב המאמינים, כל הבריאה. המשיח הוא המסקנה, הוא sonuçtur. O sonucudur. מצטרכת מהר, ואנחנו נמצאים בזמן הזה herhalde bir zamandayız ki çok yakındayız herhalde. שקרובים מאוד לאחרית הימים, לגילוי המשיח, evet, ahiret günlere gelmek durumunda geliyoruz herhalde. לבית המקדש, kutsal tapınağımıza da kutsal tapınağımızın da kuruluşu için o günleri bekliyoruz. İnşallah Hazreti Süleyman'ın mescidini yeniden en güzel şekliyle Tevrat'taki tarif edilen o ihtişamlı şekilde yeniden oluşturacağız. Hatta Hazreti Süleyman'ın sarayını da yeniden o eski ihtişamıyla yeniden yapacağız. כן, שלמה המלך, הבינה שהוא בנה זה לא רק בית, זה כל התוכנית של הבריאה כולה לפי הקבלה של הרמח"ל. הקבלה של רבי משה חיים לוצאטו, שאני עושה כמה שנים בפרסום הקבלה שלו, הוא כתב ספר על משכני עליון. דהיינו, הקבלה שיש בין בית המקדש leben כל המערכת האלוקית. Bütün tapınakla yapılan ve Allah'ın gösterdiği şeyle birlikte çok özel bir yapı yapılmıştı. Onun bir haham onu çizerek bunu iletmişti. וכל הגמרא למשל קוראת לכל התורה של בית המקדש מסכת מידות. Gımara'da bir bölüm vardır. Gımara'da bir bölüm vardır. Bu yapılan tapınağın büyük bir şeyi vardır. Yazılan bütün detayları vardır o şekilde. Ölçüleri de vardır. Tam ölçüleri de vardır. Allah'ın ölçüleridir. זה המידות של הנהגת השם בעולם שלו. אז כל דבר בבית המקדש הוא כנגד המרכבה העליונה, כנגד her zaman yükselişli olan Allah için yapılan bir ölçülerden ibarettir. ולכן בית המקדש onun için kutsal tapılar זה לא רק אדריכלות. yalnız mimari işi değil. זה המערכת האלוקית למטה בעולם הזה. Allah'ın yapısı olarak yapılan bir inşaattır. Ona göre yapılan bir inşaattır. ולכן כל מי שמחובר לבית המקדש, onun için herkes bu kutsal tapınağa bağlantılı olan kişiler הוא מחובר לשכינה, להשגחה של השם בעולם הזה. bütün Allah'ın yapısına bağlıdır.
Çünkü oradaki yapılan bütün şeyler Allah'a aittir. ואני חושב שלכם, זה שאתם מדברים את זה כאן בטורקיה על זה, ודאי שיש לכם חלק ואבן במקדש הזה. Sizin de bir taşınız olma durumu oluyor bu şekilde. O inşaatta bir taşınız olma durumu oluyor. Taştan bile daha fazla. Çok güzel bir sözünüz dersin. מילים מאוד טובות ויפות. Büyük bir şeref dersin. זה כבוד מאוד גדול בשבילנו. En mutlu olacağımız olaylardan birisi o. Hazreti Süleyman'ın tapınağını, yani mescidi yeniden yapmak dersin. זה כמובן יהיה הדבר הכי יכבד אותנו והכי ישמח אותנו לעשות את הדבר הזה. Ve Hazreti İbrahim'in vaat ettiği topraklarda kardeşçe yaşamak. Allah'ın ona vaat ettiği topraklarda. מה שאלוהים נתן לאברהם את האדמה, את הארץ שהבטיח לזה, ולהיות שם במדינה הזאת. Ve Musa'ya vaat ettiği. ומה שהבטיח למשה. אם מדברים על אברהם, חליל אללה, c'est l'amoureux de Dieu. İbrahim için konuşuyorsak Hazreti İbrahim הבאתי מתנה שמן bir hediye getirdim. מהציון, מהקבר של אברהם אבינו, של Hazreti İbrahim'in şeyinden, mezarlığından, bu mağarat-ı mehfela. של אברהם אבינו, בקר של יש במערה. Çok teşekkür ederim. Bu benim için çok heyecan vericiler. Hazreti İbrahim'in mezarındanmış hocam maşallah. למטה, O aşağıdaki mağaranın içinden. Mağaranın Bu benim için çok heyecan vericiler. That's very exciting for me. Evet. Maşallah. En kıymetli hediyelerden biri benim için. הייתי בקבוק אחד וחילקתי לשניים, ואז חצי בשבילו וחצי למרתי. İki tane büyük bir şişeden vardı. O şişenin yarısını getirdi size. Çok teşekkür ederim dersin. Büyük şeref. O bana olan sevginizi göstertiyor dersin. זה שורש האהבה ומאוד שמרגש אותו מאוד, שמאוד מכבד אותו. hocam, oradan çıkarmışlar mezarın altında. Maşallah. Maşallah. לפי הקבלה, אברהם אבינו הוא שתיקן את האדם הראשון. הוא שתיקן את החטא של האדם הראשון. İlk insanın, yani adamın yaptığı şeyi düzeltmesini yapmış Kabala'ya göre. Hazreti İbrahim onun düzeltmesini yapmıştır. Yaptığı günahların düzeltmesini yapmıştır. יש מדרש שאומר, אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם, לפי פסוק, הפסוק בחומש, אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם. Bu şeyin, gökyüzünün ve toprağın kuruluşudur. ורבותינו דרשו, אל תקרא בהיברעם, אלא באברהם. O kelimeden bir kelime şeyi vardır, oyunu vardır. Oradan düzeltmede zaten İbrahim'in adı çıkıyor o şekilde. Yani ondan yaratılışından düzeltme yaptığınsa Abraham'a geliyor. Yani İbrahim ismine geliyor. Yani İbrahim, yani Abraham olarak şey yaptığın zaman bu yaratılışın bir ismidir. Aynı kelimelerden, aynı harflerden oluşan bir şeydir. İbrahim yani yaratılış ve Abraham. Aynı kelime oyunundan düzeltme yapıldığı zaman İbrahim geliyor. Çok güzel. Normal. Sizden aylarca, yıllarca istifade etsek bitecek gibi değiller. אם שנים, אם ככה חודשים, אם ככה אנחנו נהיה בעלי ידע הרבה יותר. I just wanted to say we also came here to bring you our deepest gratitude for what you have done for restoring
the relations between Israel and Turkey. Siz aynı zamanda geniş şükranlarınızı, en derin şükranlarımızı bildirmek için geldik buraya. İsrail ile Türkiye için yaptıklarınız için, ilişkileri için. And no doubt that by doing it you put your stone into the coming into existence third temple of Jerusalem for the whole mankind. Siz bütün insanlık için böyle yapmakla ilk taşı koymuş olduğunuz Hazreti Süleyman'ın mescidi için Kudüs'te. And I also wanted to express you our joint will in the name of our community and the Jewish people that you will pass to the Turkish people our deepest respect and appreciation for these hundreds of years when Jews lived in this country better than any other place in Europe and in Asia. And we want to bring you this special blessing from Jerusalem for what your people have done for hundreds of years here. Thank you very much. Yüzlerce yıl burada Osmanlı döneminde yaptıklarınız için hepsinin sevgimizi ve teşekkürlerimizi aynı zamanda sunmak için geldik size. Burada Musevilerin güzel yaşantıları için, yüzlerce yıl yaptıklarınız için. Siz Hazreti Musa'ya sadakat gösterdiniz, Hazreti İbrahim'e sadakat gösterdiniz. Sizleri çok seviyoruz dersin. אנחנו מודים לכם בגלל שאתם הייתם מאוד, שאתם הייתם, שמרתם את החוקים של משה ואברהם. אנחנו מאוד מודים לכם שאתם שמרתם את הערכים האלה כל הזמן. אני רוצה להוסיף שאקלמק איסטיורם. הגדולים שעשה את השולחן ערוך, אחד מהרבנים הגדולים, רבי יוסף קארו, הוא היה בטורקיה, יוסף קארו, שיצא מספרד, בגירוש ספרד, İspanya kovulduktan sonra ולא מצאו מקום רק פה yani בטורקיה, burayı buldular. ואנחנו מודים לעם שקיבל אותם בצורה נפלאה ונתן את האפשרות לכתוב ספרים של תורה, של din kitaplarını ve והספר Tevrat המיוחד של ההלכה, של כל ההלכה כולה, של כל התורה של משה רבנו, של רבי משה רבנו, זה רבי יוסף קארו ורבו רבי יעקב ברב שהיו בטורקיה ועלו לצפת אחר כך. Sonra Sıfat'a göç ettiler. İlk ama gelişleri Türkiye'deydi. Türkiye o zamanları Osmanlı topraklarına geldikleri zaman bütün kutsal kitapları ve onların derlemeleri ve düzeltmelerini burada yapmışlardır. Daha sonra Sıfat şehrine göç etmişlerdir. Bereket getirdiniz, uğur getirdiniz dersin Türkiye'ye dersin. אתם הבאתם ברכה והיהודים הביאו ברכה ודברים פוזיטיביים כל ה... Nereye gitseniz bereket getiriyorsunuz dersin. Hazreti İbrahim'i sevenler dünyanın sonunda bütün dünyaya hakim olacaklar dersin. מי שאוהב את אברהם אבינו, תמיד יהיה לו נחת בכל העולם, בכל מקום שנמצא, ויהיו שולטים בכל המקומות. İbrahim'in evlatları. בני אברהם אבינו. Sevgiyle, kardeşlikle, באהבה, באחווה. aşkla. Silahlar kalkacak, בלי נשק. kavga bitecek. בלי מריב, בלי מריבות. אני רוצה לומר שעל פי הקבלה, קבלה, אברהם, יצחק ויעקב, כל אחד יש לו עמוד. אברהם זה עמוד החסד. Her birisinin bir duvarı vardır. עמוד החסד, עמוד האהבה. Birisi aşk, birisi yani sevgi. יצחק זה עמוד הגבורה. kahramanlık, İshak kahramanlık duvarıdır. אבל אברהם İbrahim הוא העמוד של החסד, של האהבה, ולכן ודאי שהוא הדמות שיכולה להשפיע עלינו, למצוא את החיבור ואת האחדות בין המאמינים. Bizim inanç sahiplerini birleştiren bir insan olarak o duvarın sahibidir. Birleştiren, insanları birleştiren. החיבור והאהבה זה אותה מילה. כשמדברים על birleştirmek ve sevgi, aşk hepsi aynı bağlantıdır bizim için. Muhterem Sayın Avigdor Bey'in de güzel fikirlerinden, düşüncelerinden istifade etmek isteriz. We'll take the advantage of your beautiful ideas also. Thank you very much.
we are here to also put in practice our deep feelings of love for Turkey, especially when Turkey today faces some difficulties and some hardship with this so terrible situation of instability in the Middle East. Özellikle Orta Doğu'da Türkiye'nin bu zor günlerden geçtiği bu günlerde Türkiye olan aşkımızı da aynı zamanda hayata geçirmek istiyoruz. And I can tell you personally that I have very deep-rooted connections with the Russian government and Russian public opinion today, and also very deep and interesting connections with the coming administration of Donald Trump. And we will do our best that the world, including Russia and the United States, will appreciate your message of peace in this terrible desert of hatred and terrorism around. And maybe the situation in the whole region is not stable, non-stability, but what you are doing is stable. God bless you. Allah sizi korusun. Sizin yaptıklarınız çok kalıcı. Böyle bir zamanda hem Rusya'nın Rusya yönetimiyle ilgili derin kökler, Amerika Trump yönetimi ve derin kökleriyle birlikte hareket ederek inşallah bu çölde sizin yaptıklarınızda kalıcı bir şeyler ortaya çıkacaktır inşallah. İnşallah. Yani Rusya'nın da, Türkiye'nin de, Amerika'nın da bu şeytani beladan kurtulacağını hissediyoruz. O da bize Moşiyah'ın dünyada olduğu izlenimini veriyor dersin. İnşallah. הרוסים והאמריקאים יפתרו את השטן הגדול הזה, שכל הצרה הזאת הגדולה, השטן, הוא קורא לזה שטן, ויגמרו את הסיפור הזה והמצב יהיו יותר רגוע. Varıçyan Goel. Keşke olsa. Rusya ve Amerika ile de çok derin bağlantılarım var. Bu konuda da faydalı olmak isterim. O konuda sürekli irtibatta olmamızda fayda var Ersin. Çünkü Amerikan yönetimi, şu anki yönetim kısa süre sonra değişecek. Amerika eski Amerika olmaya doğru dönecek gibi görünüyor. Bu da bizi sevindirir. Ama Sayın Trump'a baskı yapılmaması için tabii onu korumamız gerekiyor. Türkiye'nin de, Rusya'nın da, Türkiye devletlerinin de ona destek olması gerekiyor. Büyük bir ihtimalle dünyanın derin devleti ona müdahale etmek isteyecektir. Onu ezmek isteyecektir. Destek olduğumuzda güçleri yetmez diye düşünüyorum. Evet. İsmek שורשים יהיו כנראה עוד כמה ימים יהיה הנהגה חדשה בארצות הברית. אנחנו מאוד רוצים שהמצב, שיחזרו לארצות הברית הקודם, מה שהיה בעבר. בעבר היה יותר נוח בשבילנו, אבל כנראה לא ייתנו לו יהיו הרבה מכשולים כדי שהוא לא יפעל, אבל אנחנו מאוד מקווים שהמצב יחזור לקדמותו, שיש שלטון כל הזמן לא יהיה עוד הפעם ניסיונות להפעיל את המזרח התיכון בדברים, בקנוניות, ושיחזור קדמותו בהנהגת טראמפ חזרה. And in this situation, Israel can play extremely important role for Turkey, to be a voice for Turkey in Washington. As you know, Trump and Netanyahu are the closest allies ever existing. And I hope that the situation will come up to such level of improvement of relations between Israel and Turkey that Israel will be able to help Turkey on state-to-state basis. Türkiye ve İsrail ilişkilerinin çok iyi bir duruma gelmesi, İsrail'in Washington'da Türkiye'nin sesi olması açısından son derece önemli. Çünkü Trump'la Netanyahu arasında çok sıkı ilişkiler ve güzel ilişkiler var inşallah. Böylece İsrail Türkiye'nin sesi olur Washington'da. İsrail'in desteği Trump için büyük bir bereket vesilesi, büyük bir güç vesilesi. Allah'ın ona bir lütfu deriz. It's a blessing of Allah for Mr. Trump, Netanyahu's and Israel's support for Trump. Yok, sana gerek yok. תרומה, כשאם מדינה, אם ישראל תתמוך בטראמפ, זה יהיה ברכה מאוד גדולה בשבילו,
כי זה מאוד ייתן לו פוש בשביל לעשות דברים אחרים בעתיד. Amerika'ya bu uğur ve bereket getirecek. İsrail'le uğraşanlar uğursuzluğa uğruyorlar. İsrail'i mazlumlarını, temiz insanları savunanlar da bereket içinde kalıyorlar. Bu tarih içinde de hep görülmüş. בהיסטוריה כל הזמן מראים כשמי שמתעסק בישראל מקבל קללות, ומי שתומך בה מקבל ברכות. זה היה כל הזמן. İbrahim'in evlatlarını yok etmeye kalkanlar hep uğursuzluğa uğradılar. מי שרצה להרוג את בני אברהם, תמיד היה לו קללות. זה פסוק בתורה. Tevrat'ta böyle bir ayet vardır. מברכך ברוך ומקלחך האור. מי שיברך אותך אני אברך אותו, ומי שיקלל אותך דהיינו שיצא לך רע, אני אצא. Seni kutsayanı kutsanır. Seni sana kötülük yapana kötülük olur. Böyle bir ayetimiz vardır. בתורה בפרשת לך לך. Lech Lecha adında ayetin bölümündeki olan. Evet, bu tarih içinde de sürekli görülüyor. Yani sizin mesela buraya gelmeniz böyle bizim içimizi açtı, kalbimize bir rahatlık, ferahlık getirdi. Her zaman biz Musevi kardeşlerimizi gördüğümüzde içimizde bir sevinç doluyor. Bu da bunun açık işaretidir. כשאנחנו רואים את האחים היהודים שבאים לפה, אנחנו מאוד מברכים, אנחנו מאוד שמחים לראות אותם פה. נותן להם ברכה. Sizden bir istirhamım var desin. Yanınızda şoför varsa şoförün sesini duymak isteriz dersin. אם יש לכם לידכם איזשהו שופר, רוצים לשמוע את קול השופר? זה שופר של משיח, אבל זה שופר פשוט, אבל... Genelde Mesih de geldiği zaman şofarla anlatılır. Bu ama bu Mesih'in gelişini sağlayan bir şofar şey değildir. Başka bir şofar sesi olarak görebiliriz bunu. Evet. אולי נגיד מילה אחת לפני ש... Yalnız bir kelime söyleyin, sesi duymadan evvel. Biz kelime söyleyin. בתפילה של ראש השנה. Bu Rosh Hashanah ilk yeni yılın, Yahudilerin yeni yılının duasında. ראש השנה היהודי זה בריאת העולם, היום הרת עולם. Orada tabii biz dünyanın kuruluşu olarak zaten זה לא ביחס למישהו או לבריאת העולם. Dünyanın kuruluşu için, birinci kuruluşu için, birinci günü için. ואנחנו מזכירים 3 פעמים השופר בתפילה של מוסף. Orada o duada 3 defa hatırlatıyoruz şofar çalışını. השופר בבריאת העולם. Dünya kuruluşunun birisi. השופר במתן תורה, שניתנה תורה בהר סיני. Tevrat'ın verilişi. והשופר של העתיד לבוא, שהיה ביום ההוא ייתקע בשופר גדול בישעיה, והיה ביום ההוא ייתקע בשופר גדול, באו עובדים ארץ אשור והנידחים ארץ מצרים וכו'. אז 3 פעמים האלה קשורים לשופר. Gelecek günler için. אני אולי אעשה את הקולות ואחר כך אני אסביר אולי את הסוד של הקולות. זה גם הבאתי לך מתנה. Bunu da hediye olarak tebrik vereceğim size. Çok memnun olurum. קטן, אבל... Çok sevinirim dersin. אתה לא יכול לתקוע בו אולי, אבל... Belki sizi belki zor olacak kullanmak için belki ama ואם תלמד תוכל לתקוע בו. ama şey yapabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. İnşallah. Çok isterim. אני מקווה שיצא הכל כן. יש 3 סוגים של קול שכנגד אברהם, שהוא התקיעה, דהיינו קול ארוך. Tkiya dedikleri. זה תקיעה אברהם, כנגד Bu אברהם. Abraham için, İbrahim için. יצחק İshak için.
זה 3 שברים. 3 kırılmalı זה קול שבור. kırılmalı sesle olarak İshak ויעקב, için ve Yakup olarak הוא כנגד השמחה. bu זה bu bir şey olarak sevinç içindir. Maşallah. זה 3 קולות. יש 3 רק ses 3 vardır. קולות. Yalnız 3 ses vardır. וחיבורים Bütün dualarda שונים. ve bunu kullanmalılar. 3 אחר sesle כך יש kullanılır. חיבורים בין לפעמים תקיעה עם שברים ותקיעה עם תרועה. Bu Tabii truat, ki kia ve bunları bazen kombinasyonu vardır ama yalnız bu 3 ses üzerindedir. 3 סוגים. טו, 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 טו. ואחר כך יש צירופים של כל מיני... Ve bunların kombinasyonları vardır. אז השופר זה בשעה שכבר אין הדיבור, הדיבור לא... Şofar ne zaman artık sözün bittiği yerden sonra. זה למעלה מהדיבור. בדיבור אנשים מתחברים Konuşmadan sonra olan bir şey. או נפרדים. בגלל הדיבור אנשים יכולים להתחבר או להיפרד. אבל השופר הוא מדביק את הנשמות, מדביק את הרוחות. Şofar ruhu bağlaştıran bir şey. ולכן הזוהר אומר שהכל הוא אש, רוח ומים. 3 דברים נגדיים מתחברים בשופר, בהבל שיוצא, אש, Ateş, 3 şey bağlaştırır bu şofar çıktığı zaman. Ateş, אש, מים su ורוח. ve rüzgar. אש, מים ורוח. וזה האנטינומי, כל המתנגדים, כוחות המתנגדים, מתחברים Bütün yapılan, כולם בהבל שיוצא מהפה. bütün her şey birleşir ve bu ses de çıkar. ולכן המשיח הוא, לפני מה שיגלה זה שופר גדול, והיה ביום ההוא כתוב O gün geldiği zaman büyük bir şofar olacak. בנביא ישעיה, והיה ביום İşaya zamanında, peygamber İşaya zamanında çok büyük bir şofarla gelişini עובדים אלו שהתרחקו מהאלוקים, התרחקו, עובדים מבחינה רוחנית, ועובדים מארץ אשור, מן העושר וכו'. ruhen çalışanlar için. וכולם ילכו לפי, הכל הזה יפסיק את כל הדיבורים שיש בעולם. Bütün dünyadaki bütün konuşmalarını kesecek. Ve bu şekilde זה הסוד של השופר. bu şofarın sırrıdır. Teşekkür ederim. זה שופר. בראש השנה אולי יתקע בו. Bu Rosh בעוד בריאת העולם. şeyin kuruluşunda, dünyanın kuruluşunu temsil eden o gün bile kullanabilirsiniz. Tamam. Çok teşekkür ederim. Bu benim için en kıymetli hediyeler. En kıymetli hediyelerden ikisi de özellikle çok önemli benim için. These two are my most valuable presents until today. זה הדבר הכי מכבד אותו, שתי המתנות האלה. Özellikle sizin gibi kıymetli bir alimden bu hediyenin gelmesi çok çok önemli. אברהם אבינו, בתורה כתוב שאברהם, שעשה את העקדה, כשעקד את הבן שלו, אז ראה עיל והיה מסובך בקרניו, הקרניים שלו היו בתוך, מסובכים בתוך העצים והענפים של העץ. מסובך בקרניו, ככה כתוב. İshak'ı Allah'a אברהם kurban etmeden evvel, Abraham İshak'ı kurban etmeden evvel gittiği zaman, çocuğu bağladığı zaman o şeyleri bağlanmıştır. Yani o kafadaki boynuzları bir yere o zaman şofar bir boynuzdur esasında. Oradan boynuz akıla geliyor. Yani boynuz şeklinde olduğu için şofar boynuzdur esasında. ולפי מקובלים שהקדוש ברוך הוא לא רוצה את העקדה של הבן שלו, אלא רוצה את הקול של התפילה. שהתפילה היא באה במקום הקורבנות, התפילה. O dua yani şey olarak kurban kesme durumunda o ses dua sesi olarak geri dönüyor. ולכן גם השופר מורה על הרוח שבלב. Şofar bütün şeyin bizim ruhu temsil ederek, bütün ses bizim ruhumuzu temsil ederek çıkıyordur. זה לעומת זה.
יצחק, bir קורבן korban מצד bir אחד, taraftan, korban bir taraftan, עקדה מצד אחד, והשופר bir מצד taraftan שני. şofar זאת bağlantısı קשר vardır. אברהם. Maşallah. Allah Kur'an'da İbrahim'in evlatlarını sevdiğini defaatle vurguluyor dersin. בקוראן כתוב שאברהם היה מאוד אוהב את הילדים שלו. כן, כן, מאוד. Çok Güzel sever. insanlarsınız. Allah Hazreti Moşiyah'ı görmeyi hepimize nasip etsin. Beni de sizleri de ona talep etsin. הלוואי וייתנו ונראה כולנו את המשיח שיבוא. Sevinçle bekliyoruz. Vaktinin geldiğine de inanıyoruz. זה תלוי בנו, תלוי שאנשים כמוך Bize bağlı olan şeyler olabilir. ירבו Sizin gibi insanlar לדבר על bu konuyu לאחד אותנו öne יותר çıkarırsa ממה שמפריד אותנו. אם ירבו אנשים çok kişi, והרבנים hahamlar, başkalar, אז אני בטוח שאפשר שיהיה התעוררות מהפכה, שזה... אני לא רואה ישועה מהפוליטיקה, אני רואה יותר ישועה מהדת. politikadan bir medet göreceğimizi zannetmiyoruz ama konuşmalarımızdan, ruhen konuşmalarımızdan, din konuşmalarımızdan bu duruma geleceğimize inanıyorum. שלמה המלך ייחד את כל העולם כולו, את כל העולם, ממש כל העולם כולו, בחוכמה שלו. Hazreti Süleyman bütün dünyayı birleştirdi zekasıyla. Evet. Yani zekayla iş yapmamız lazım. וגילה את החלק של כל אחד ותפקיד של כל אומה ושל כל אחד. Her ülkenin, וכמו מפעל אחד her ulusun şeyini biliyordu. Her ulusun ne yapmak istediği, ne olması olduğunu biliyordu. Onun için bütün dünyayı o zaman birleştirmişti. Zekasıyla. ואדון הכל, הביג בוס, אדון של הכל הוא הקדוש ברוך הוא. Tabii bütün her şeyin tabii ki patronu Allah'tır. והוא זה שהביא את החוכמה הזאת, שכל אחד מצא את החלק שלו בתיקון של הבריאה, בתיקון של Bu zekayı da onlara o vermiştir. זה חוכמת שלמה. Allah size uzun ömür versin. Allah başımızdan eksik etmesin sizin gibi değerli alimler. Teşekkür ederiz. Evet. Allah razı Sizden de güzel bilgiler almak isteriz. Güzel müjdeler almak isteriz. We would like to also get good information and glad tidings from you also. Our message for today is that during this time of tribulation, those who are faithful and stable will prevail. We say in Hebrew, there is a prophecy that Tzaddik be'emunato yichyeh. Habakkuk, the prophet Habakkuk said, and the righteous one will live in his faith. Bizde bir deyiş vardır. İmanlı olan hakim olacaktır inşallah. Böyle günlerde özellikle inşallah imanlı olanlar hakim olacaklardır. He will not just live himself in his faith, but he will bring it to the world, and all things around which seem today to be important will vanish. And this faith will prevail for future generations. And this is what you are doing here, being the most stable movement in Turkey. Things around are changing, and you are only going higher and higher and higher. Siz hep devamlı yükseliyorsunuz çünkü sizin çok kalıcı bir çalışmanız var Türkiye'de özellikle ve bu etrafa yayılıyor. İmanlı olan sadece kendine değil, imanlı olanın yaptığı çalışmalarla bu bütün dünyaya hakimiyet meydana getirir inşallah. And this will be a privilege for us to be an instrument to make your voice louder wherever we can. Thank you very much. Bizim için şereftir sizin bu çalışmalarınıza vesile olmak. Sizin gibi böyle Allah'ı çok seven insanlarla birlikte olmak çok mutluluk verici deriz. להיות ביחד ליד אנשים שאוהבי אלוהים מאוד מכבד אותו. Allah'ı sevmeniz sizi çok fazla sevmemize neden oluyor deriz. זה שאתם אוהבים את האלוהים זה נותן לכם יותר אהבה גם אצל אחרים. הוא ראוי גם כן להיות, הוא המזמין והוא היזם של וחבל שחסרים יזמים כאלה בעולם
שרוצים לשמוע גם את התורה ואת חכמיה, וכן ירבו. Sizin gibi girişimciler eksik bu dünyada. Keşke sizin gibi birkaç kişi daha olsa da bu işler daha iyi gidebilir. רציתי אולי, ברשותכם, Bir şey söylemek istiyorum izninizle. להביא איזה רעיון מתורת Bir fikir vermek istiyorum. מהקבלה של הרמח"ל, מתורת קבלה של רבי משה חיים לוצאטו. Kabala kanunlarından. שיש רק מצוי אחד, בעצם מה שקיים בעולם, המציאות האמיתית, המצוי האמיתי, Dünyada שהוא מוכרח המציאות, kabul gören tek bir şey varsa, זה רק האל אחד, הקדוש ברוך הוא. yalnız Allah, tek Allah'ımız אין varsa, שום מציאות אחרת. başka bir şeyimiz yok. וכל מה שקיים בעולם, bütün dünyada gerçek olan bir şey. זה גילוי של הרצון שלו. אין שום דבר בעולם שהוא נגד הרצון שלו. Yani onun isteğine karşı olan bir şey olmaması. אם נראה לנו דבר שהוא נגד רצונו, למשל הרע או דברים, זה רק בגלל שהחלקים לא מסודרים, דהיינו בני אדם הם לא מסודרים לפי הסדר, המבנה שהוא רוצה בו, הקדוש ברוך הוא. Allah'ın istediğine göre belki kendisi ayarlamamadığımız için daha kafamızı onun isteğine göre ayarlamamız lazım. Herkes onu yaparsa daha düzgün bir hayatımız olur. Kötülük bilinmeyen şeyden doğar. Ama kendileri işin doğru olduğu zaman, birbirine örtüştüğü zaman, bütün kanunlara göre, peygamberlerin de kanunlarına göre, bütün sistem kendisini adapte ediyor. O zaman Hazreti Davud dediğin gibi Allah sevinir, yaptığından sevinir o zaman. Düzgünlük, yani yapılan bir düzgün sistem. המבנה, סטרוקצ'ר, המבנה של כל החלקים במקומם. זה אחד מהדברים הנפלאים שבקבלת הרמח"ל, שכל הרע הוא רק Allah'ın istediğini düzenli yaparsak problem olmaz. זה כמו שבגוף, כל חלק הוא נמצא במקומו. Vücudumuzdaki her şey gibi, her ואם הוא במקומו אז הוא מתפקד כמו שצריך עם ההרמוניה של כל האחרים. Her şey harmoni şeklinde birbiriyle çalıştığı zaman vücut kendisini adapte ediyor. כך כל הנבראים כולם הם כמו האדם הזה. כל אחד זה חלק אחד וכולנו בעצם הצלם אלוקים. Hepimiz esasında Allah'ın bir parçasıyız. הגמרא אומרת בעבודה זרה, התלמוד אומר, מה בין מלך בעולם הזה למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא? Aşağıdaki kralla yukarıdaki kralların kralıyla. מלך בעולם הזה יש התמונה שלו בכל מטבע. Aşağıdaki kralın her seferde belki şeyinde kağıt parasında onun fotoğrafı vardır ya da metalinde fotoğrafı vardır. Ama kralların kralı çok paraları vardır. Çok şeyleri var. Hiçbir şey, hiçbir fotoğraf başka fotoğrafa da benzemez. Ve hepimiz onun bir paraları gibiyiz. Mührü vardır. Bir kral varsa tek mührü vardır. Ama Allah'ın kralların kralı çok mühürleri vardır. זה הפרצוף שלו, שמתגלה פה, מתגלה בכל אחד ואחד. וכל אחד הוא נברא בצלם אלוקים. Hepsi Allah'ın yaratıcısı. Sabaha kadar dinlesek, günlerce dinlesek doymayız bu güzel kıymetli bilgiler. גם כל הזמן אנחנו לא נפסיק לשמוע, אנחנו מוכנים לשמוע כל הזמן. אני מזמין אותך לישיבה. İsrail'e davet ederiz. Bizim bu böyle bizim yeshivalarımız var. Orada bu konuları her zaman konuşuyoruz. En büyük dileklerimden birisi bir gün Kudüs'e gitmek.
ve sizlerle birlikte topluca dua etmek, Moşya için dua etmek, gelişi için. זה הזה שלו גם כן, הוא רוצה לבוא לירושלים פעם ולעשות את התפילה שם. אינשאללה. Birlikte inşallah Zeytin Dağı'na çıkarız. שאפילו להר הזיתים. אני אבוא איתו. Sizinle gelmek ister. İnşallah. İnşallah tapınağın taşlarını beraber ellerimizle yerleştiririz der. הלוואי ואנחנו את האבנים שבשביל לשים את בית המקדש נעשה ביחד. אמן. התקווה, המקווה, אדם שמקווה, זה לא דבר שהוא פשוט. הרבה אנשים חושבים שלקוות זה אמונה, אבל לקוות זה דינמיקה, זה כוח גדול מאוד. Umut büyük bir dinamiktir, istektir. Yani bir הרמח"ל כותב שהמקווה הוא יוצר קו. בעברית מקווה זה קו של האור שמחבר אותו ישר אל התכלית. ışık çizgisidir. Yapılan bir שמחבר אותו ישר אל התכלית שהוא רוצה. Yaptığı işi, yapmak istediği işe bir ışın gösterendir. אז מקווה זה לא אש של תבן שבוערת ואחר כך הולכת, אלא נשארת כל הזמן. וצריך לחזק את התקווה, את המקווה, את הכיוון. Umutu her zaman yani yapılacak gibi davranmamız lazım. Yani bir yalnız bir olabilir değil, gerçek olabilecek şeklinde umut vermektir. Kesin bir hırsla ve kesin bir istekle deriz. İnşallah bu yüzyıl bütün güzelliklerin oluşacağı yüzyıl olur. הלוואי המאה הזאת תהיה המאה שאפשר לעשות כל היופי שבעולם שיהיה במאה הזאת. אמן. Sizin dua etmenizi de istirham ediyoruz dua örtüsüyle. Tevrat'tan bir bölüm okumanızı istiyoruz. Mesih için dua etmenizi istiyoruz. שתתפללו בשביל המשיח. Varsa yoksa da yine dua örtünüz yoksa da yine dua etmenizi istiyoruz. אתם רוצים להתפלל לתפילה? יש לכם טליות? הוא שואל אם יש לכם. אם טליות אפשר גם בלי טלית. יש לי טלית, הוא ביקשו בלי ברכה. הם לא יקפידו לעניין. מזמור. ביחד. Yok, gerek yok. מאשיב לאדוני כל תגמולו יהיה עלי כוס ישועות אשא ושם אדוני אקרא נדע אל אדוני שלם נגדנה לכל עמו יקר בעיני אדוני ימבטה לחסידיו ענה אדוני כי אני עבדך בן אמתך פיתת למוסרי לך אזבח זבח תודה ובשם אדוני אקרא נדע אל אדוני שלם נגדנה לכל עמו בחצות בית אדוני בתוך ירושלים הללויה הללו את אדוני כל גויים שבחו כל האומים כי גבר עלינו חסדו באמת אדוני לעולם הללויה הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו יאמר נא ישראל כי לעולם חסדו יאמרו בית אהרון כי לעולם חסדו יאמרו נא עיר אדוני כי לעולם חסדו פיתחו לי שערי צדק
אבוא במודע, זה השער לאדוני, צדיקים יבואו בו, עודך כי אני תעני, ותהי לי לישועה. עודך כי אני תעני, ותהי לי לישועה. עבד מעשו הבונים, הייתה לראש פינה. עבד מעשו הבונים, הייתה לראש פינה. מת אדוני הייתה זאת, היא נפלאת בעינינו. זה היום עשה אדוני, נגילה ונשמחה בו. אנא אדוני הושיענה, אנא אדוני הושיענה, אנא אדוני הצליחנה, אנא אדוני הצליחנה. ברוך הבא בשם אדוני, ברכנוכם מבית אדוני. אל אדוני ויער לנו, ישרו חג בעבותים עד קרנות המזבח. אלי אתה ועודך, אלוהי ארוממך. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. יהללוך אדוני אלוהינו כל מעשיך, ועשידך בצדיקים עושה רצונך. ועמך בית ישראל כולם ברינה, יודו ויברכו וישבחו, ויפארו את שם כבודך. כי לך טוב להודות, ולשמך נעים ולזמר, ומעולם עד עולם אתה אל. Maşallah, maşallah. Çok güzeller. Kalbimize rahatlık getirdi, kalbimize inşirah getirdi ve çok güzel okuyorsunuz. תודה. כאן זה הלל, רוב הדברים הם סביב ששלמה המלך כשבנה בית המקדש אז הוא אמר, התפילה הראשונה שלו, ריבונו של עולם, תענה לכל אחד שיעבור למקום הזה, תענה לו שידעו שהשם שוכן בציון. Cevap versin ki burada bulunduğunu bilsinler. זו תפילה ראשונה שלו. Birinci duasıydı. ויש אחד מהמזמורים şarkıların hesabı, mizmor şarkıları. אמר בעת החנוכת בית המקדש. Bu kutsal tapınağın açılışında. דוד מזמור לאדוני הארץ ומלואה. אחר כך הללו את אדוני, הוא אמר שהעיקר הללו את אדוני כל גויים, שכל האומות הם צריכים להודות לשם, שבחוהו כל האומים, שישבחו אותו כי גבר עלינו חזות. היות שכל החיים שנותן לנו זה ממנו. וגם החוכמה והשכל הוא בא רק ממנו. שהאמת רק של הקדוש ברוך הוא, אמת אדוני לעולם, האמת של השם היא תהיה תמיד. אחר כך יש, פיתחו לי שערי צדק עבור במודע ששלמה המלך גם כן, פיתחו לי, תפתחו לי את השערים gökyüzünün kapılarını açın diye dua etmiştir. ואחר כך הברכה, התפילה האחרונה, ענה השם הושיענה, השם תושיע אותנו, תושיע את bizi kurtuluşa götür. ענה אדוני הצליחנה, bizi başarıya götür. וגם במזמור הידוע של דוד המלך שבשוב אדוני שיבת ציון, בשוב אדוני שיבת ציון, היינו כחולמים בשעה שישראל יחזרו לארצם, אז יתגלק הכבוד של השם. Kendi topraklarına dönmelerine dua etmiştir. בעולם כולו יתגלה הכבוד של השם. ואז החסידים והצדיקים שעושים את רצונו, הם יהיו הראשונים שיהנו מן הזיו, מן האור. Bütün söylediklerini yapan kişiler bundan yararlanacaktır.
האור שהיה שורה בבית המקדש, זה לא אור של היום או אור של המנורות, זה אור של השכל, זה הנבואה. Kutsal tapınaktaki ışık beyindeki ışıktır. Normal lamba ışıkları değildir. אפילו אנשים פשוטים שהיו נכנסים לבית Basit המקדש, insanlar girdikleri zaman kutsal שהיו אומרים tapınağa, את ההלל הזה, bu duayı söylediği zaman אפילו שלא היו גדולים, היו מיד מקבלים רוח הקודש, היו מקבלים her zaman כמו קצת kutsal ruhu נבואה. almışlardır. oraya girdikleri והדוגמה zaman. שיש לנו זה יונה הנביא. Yunus, שהוא בא לבית המקדש עם האבא שלו, babasıyla geldiğinde אבל הוא שמח בעת שהיו אומרים את ההלל duaları duyduğu zaman וקיבל את רוח הקודש הזה. שהעיקר של רוח הקודש, שאדם מרגיש שהחיים שלו שבאים מלמעלה, לא מהחמצן או hayatı yukarıdan geldiğini anlıyordur. כמו שאנחנו אומרים, ואתה מחיה את כולם. ואתה השם Bırakın מחיה. sana. Sen herkesi אתה הוא yaratan, החיים. yaşatan כי sensin. עמך מקור חיים. היות שהמקור של החיים הוא רק אצלך. אתה הוא החי. בתורה קוראת לשם חי, חי השם. השם Tevrat'ta זה החיים. Allah'ın hayat olarak Allah'ı yazar. Hayat Allah'tandır. והחיים שלנו הוא רק מהחיים שהוא נותן לנו מתנה. Hayatımız ona verdiği, bize verdiği hediyedir. ולכן צריכים להודות לו. Ve her zaman da ona dua ederek şükranlarımızı sunmamız lazım. Maşallah. Hay kelimesi var mı İbranice'de? Hay, evet, hay yaşamak demek. Aa, Hay yaşantı demek. Arapçada da aynı değil mi? Hayat Türkçe'de Hayat, var evet, çünkü. hayat, evet, hay, hayat. Aynen. Türkçe'de de var, Arapçada da var. İbranice'de de var. Hay. Asıl Yarı İbranice kelime. kökenli Hay. demek. Evet. Maşallah. Ben İbranice bilmediğim için Mesih için dua edildiğini anlamadım ben. Mesih'in gelişi için dua etmesini istirham etsek. הוא יודע שאצלנו ביהדות יש תפילה לביאת המשיח. כן. יש תפילה מיוחדת שאנחנו רוצים שתבוא. אפשר לשמוע את התפילה הזאת של... אני להשאיר אותה או רק לקרוא אותה? Okumak mı yoksa duasını söylemek? Duasını. Nasıl istersen. איך שאתה רוצה. Ama okuması da güzel olur desin. אני מאמין, כן. Hem okuması hem duası. רבי משה בן מימון, Ramban. הרמב"ם כתב י' 13 עיקרים של הדת. 13 tane dinin 13 imanını yazmıştır. פרינציפ של האמונה של הדת. העיקר הראשון זה להאמין שיש Birincisi Allah'a inanmaktır. מצוי הראשון başka, שהוא yani ממציא tek, כל אמצעים. bütün her şeyi yaratanı שהוא kabul etmek. לבד הוא מוכרח המציאות, הוא חייב להיות, שום דבר לא מוכרח, רק הוא. והעיקר האחרון זה Son 13.'sü ביאת המשיח, כן. o Maşiyah'ın gelmesi, Mesih'in gelmesini istemek. זה התפילה ששמעו בני ישראל בכל הזמן, בכל הדורות כולם. Yahudilerin her zaman dua ettiği bir dua vardır. אתה תעזור לי. אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח. אני מאמין, אני מאמין Geleceğine. באמונה שלמה בביאת המשיח. אני מאמין, ואף על פי שיתממע עם כל זה, אחכה לו בכל יום שיבוא. אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח. אני מאמין, ואף על
פי שיתממע עם כל זה אחכה לו בכל יום שיבוא בכל יום שיבוא. אנחנו מאמינים שבכל yom pitoom yavo Adon elecha lo. Ben inanıyorum ki Mesih'in, bütün inancıma inanıyorum ki Mesih'in geleceğine inanıyorum. Bazen gecikebilir, belki gecikiyordur ama inanıyorum ki sonunda gelecektir. בגלל שיש נשמה אחת שנקראת מדרגה הכי גבוהה בנשמה. יש כמה מדרגות בנשמה. Ruhumuzda birkaç basamak vardır. המדרגה הכי גדולה En נקראת büyük basamak, יחידה. tek. והיא מאחדת, תוחד, כמאחדת את כל הנשמות כולם. Bütün ruhları, ruhumuzu bağlaştıran, birleştiren bir basamaktır. לכן כתוב בנביא ונהרו אליו כל הגויים. כולם ירוצו לבוא לשמוע Bütün אותו. uluslar o zaman gelecek. Bütün ulusları birleştirecek. Bütün ruhları çağırarak. והנשמה הזאת, במדרגה הגבוהה הזאת, זה Bu en büyük basamak. יחידה, משה, סידנה מוסא, משה, כשהיה בהר סיני, שקיבל את התורה, Musa Sinay Dağı'nda olduğu אז zaman הוא קיבל את היחידה הזאת. bu dereceyi, bu basamağı almıştır. אבל כששבר את הלוחות, איבד Ama את היחידה. şeyi kırdıkları zaman, taşları kırdığı zaman, o Tevrat'ı yazılan emirlerini, 10 emiri kırdığı zaman והיחידה הזאת תחזור אל המלך המשיח. o dereceyi kaybetmiştir. Ama Mesih geldiği zaman o basamağı alacaktır. O basamağı yerine getirecek. İnşallah. ואז הוא יראה מסוף העולם ועד סופו. זה הייחודיות שלו, שההסתכלות שלו זה לא חלקית, אלא מסוף העולם ועד סופו. Bütün dünyayı baştan sonuna kadar görmeye açısından en büyük basamaktır. כמו אדם הראשון. כמו אדם הראשון. İlk adam gibi. וזה אמונה של... עוד דבר אחד, הרמב"ם, גם הספר הגדול שלו, En büyük kitabında שהוא כל הסיכום של כל התורה שבעל פה, דהיינו כל החוקים, המשפטים של החכמים, הוא התחיל באלוקים לדבר על המצוי הראשון, וסיים במלך המשיח. כלומר, ההתחלה של הידע החזקה, שהוא הספר o ilaçta yazdığı gibi Allah'tan başlayıp sonunda Mesih'in gelişine kadar bitirmiştir. מלך המשיח, הוא יחזק את כל הנבראים כולם לעבוד, כולם שכם אחד. כמו שאומר בצפניה, שכולם יהיו שפה אחת. Tek bir lisan olacak geldiğinde. דהיינו, הבנה אחת. Tek bir inanç, tek bir anlayış olacak. ואנחנו מאמינים שהוא יהיה האדם הזה שיקבץ ויביא את כל העולם כולו לאמונה של... Bütün dünyayı birleştirecek olan insan olacağını inanıyoruz. İnşallah. İnşallah. Allah'a dua ediyoruz. İnşallah bizlere göstertin. İnşallah beni, hepimizi, başta sizleri ona talep ederler. Çok memnun oldum. Çok şeref duydum. Onur duydum. Sevincimi anlatamam. הוא לא יכול להגיד כמה הוא שמח, הוא לא יכול להגדיר כמה הוא שמח לראות אתכם פה. גם אנחנו שמחים להיות כאן. זו פעם ראשונה שאני נמצא בטורקיה. Kendisi ilk defa zaten Türkiye'de bulunuyor. חוץ מקבלת פנים, אני רואה שיש אור גדול כאן. Burada çok büyük bir ışık görüyorum zaten. Bereket getirdiniz dersin. Güzellik getirdiniz. Evet, braha. Maşallah. Şimdi kısa bir ara verelim. Yayına devam edeceğiz. Evet, değerli misafirlerimize çok teşekkür ediyoruz katıldıkları için. Kısa videolarla devam edeceğiz programda.